Mon mari se pencha vers son frère, son souffle chaud contre son oreille. « Regarde-moi la faire pleurer, » murmura-t-il. Ces mots me transpercèrent comme une lame, tranchant et déterminé. Il leva son verre, dont le cristal tremblait à la lueur des bougies de notre dîner de Pâques. « Ma femme, » annonça-t-il assez fort pour que tout le monde l'entende, « est stérile, inutile, un vase brisé. » Des halètements retentirent à travers la table. Les fourchettes tintèrent sur la porcelaine. Tous les regards se tournèrent vers moi. Il attendait. Il voulait des larmes. Il voulait que je craque devant sa famille. Mais je ne pleurai pas. Au lieu de cela, je sortis l'enveloppe de sous ma serviette. Le sceau de la clinique de fertilité scintillait sous le lustre. Les résultats tremblaient dans sa main, tandis que je les lui présentais. Les chiffres étaient entourés de rouge. Son nom, pas le mien. Son échec, pas le mien. Je vis son visage blêmir, sa bouche béate se tordre de confusion. Et puis, au-delà de lui, je regardai vers elle, son amante, assise à 2 sièges de moi, la main figée sur son ventre, protectrice, tremblante. Mais son silence n'était pas un choc. C'était de la peur. Elle me cachait quelque chose, et je savais déjà ce que c'était. Je l'ai rencontré à 24 ans, à une époque où je croyais encore que les promesses étaient des engagements. Il portait l'ambition comme un costume sur mesure. Il me donnait le sentiment d'être choisi, spécial, comme si le destin lui-même avait tiré du lot. Je lui ai donné ma confiance, ma loyauté, ma jeunesse. Il m'a offert des vœux devant Dieu, une bague qui accrochait la lumière et un avenir aux couleurs que je croyais inépuisables. Mais le temps révèle ce que l'amour aveugle autrefois. Les nuits tardives, le téléphone éteint, l'odeur d'un parfum qui n'était pas le mien. Les blagues cruelles déguisées en humour, toujours sur ma valeur, mon corps, mes défauts. De petites fissures se sont élargies en gouffres. Et puis le message que je n'étais pas censé voir. Son nom, ses mots, son corps, écrit sur l'écran. La prochaine fois, je ne pourrai plus le cacher. Avec un emoji cœur, envoyé à minuit. J'ai fixé l'écran lumineux jusqu'à ce que ma poitrine se vide. Mes mains ne tremblaient pas. Mon visage ne brûlait pas. Au contraire, je me suis glacé. L'acier s'est installé là, où mon cœur avait été. C'est ce soir-là que j'ai cessé d'être sa femme pour devenir son témoin. Je n'ai pas crié. Je ne l'ai pas affronté. Je n'ai pas couru vers des amis les larmes aux yeux. Cela l'aurait nourri, lui aurait offert un autre spectacle, une autre performance où il aurait eu le pouvoir. Non, je suis restée silencieuse. Et le silence est plus mortel que la colère. J'ai pris les rendez-vous à la clinique. Je me suis testé. Je l'ai testé. Silencieusement et à son insu. Lorsque les résultats sont tombés, j'ai ressenti un calme étrange. Mon corps allait bien, parfaitement bien. Mais ces chiffres trahissaient l'échec, bas, gravement affaibli, improbable. Les mots m'ont regardé de travers, puis l'ironie parfaite a éclaté. Sa maîtresse, portant son prétendu enfant, avait menti, non pas à lui, mais à nous deux. Je gardais les résultats pliés dans un livre que j'étais la seule à toucher. Je le laissais me moquer en public. Je le laissais soupirer quand des proches me posaient des questions sur les enfants. Je le laissais me dépeindre comme une personne défectueuse. Chaque insulte était un aliment, chaque sourire narquois une étincelle. Je lui faisais croire qu'il était le marionnettiste qui tirait les ficelles. Il ignorait que je les coupais un par un. J'épluchais des bilans, des comptes que j'ignorais, des hôtels réservés au nom de son frère, des bijoux payés avec notre carte de crédit commune qui ne me parvenaient jamais. Et la maîtresse, oh, elle était négligente. Son nom revenait trop souvent, caché parmi les mensonges. Je la suivais sans être vue. J'ai vu la clinique qu'elle fréquentait, le médecin à qui elle parlait, la main qu'elle pressait sur son ventre en pleurant sur le parking. Elle n'était pas enceinte, ni à ce moment-là, ni jamais. C'était son moyen de pression, sa tentative de le relier à un enfant fantôme, une ruse que je dévoilerais une fois le décor planté. Pâques, le public idéal. Sa famille l'adorait, le vénérait. J'étais l'outsider, toléré mais jamais pleinement accepté. Il le savait, il s'en servait. Je suis arrivé tôt, vêtu de blanc, une confession silencieuse, intacte, pure, à l'opposé de ce qu'il voulait que je sois. J'ai glissé l'enveloppe sous ma serviette et j'ai souri lorsqu'il m'a accueilli avec ce sourire suffisant, comme si la soirée était déjà sa victoire. Le dîner était chaud, les rires dans l'air, le vin coulait à flot. Il a attendu que les verres soient levés, que le silence précède une immobilité pleine d'attente. Puis il a parlé. Inutile, stérile. J'ai glissé l'enveloppe sur la nappe. Le silence est tombé dans la pièce. Il l'a ouverte, s'attendant à la preuve de son mensonge. Au lieu de cela, il a été démasqué. Les chiffres ne mentaient pas. Son infertilité hurlait sur la page,
cerclée de rouge. Le visage de son frère s'est déformé. Sa mère a halté. Sa sœur a détourné le regard, honteuse. Et puis elle s'est figée. Sa fourchette lui a glissé des mains. Sa paume a plané sur son ventre, instinctive, protectrice, mais pas protectrice de la vie, protégeant le mensonge qu'elle avait construit. Le silence se tendit comme un fil, et je le rompis. Elle n'est pas enceinte, dis-je d'une voix calme. Elle ne l'a jamais été. Pas avec toi. Tous les regards se tournèrent vers elle. Elle ne le nia pas. Impossible. La peur lui ouvrit les yeux. La peur d'être exposée. La peur de perdre toutes les promesses qu'il lui avait faites, murmurées dans le noir. Son monde s'écroulait. Devant sa famille, son amante, sa femme, son masque tombait. Il essaya de rire, de le déformer. Elle avait fait semblant. Elle, mais sa voix le trahissait. Le sceau de la clinique brillait dans la lumière. Le poids du silence le submergea. Et puis son frère parla, froid et tranchant. Tu savais, la voix de sa mère tremblait. Tu l'as humilié pour ça. Tous les alliés qu'il pensait avoir avaient disparu. Je restais assise, immobile, sereine. Pour la première fois depuis des années, je me sentais légère. Le pouvoir avait irrévocablement basculé. Il m'a regardé, puis il m'a vraiment regardé. Son visage était un masque de désespoir. Mais je n'éprouvais plus aucune compassion. Les papiers du divorce avaient déjà été déposés. Les comptes avaient déjà été vidés de ma moitié. La maison avait déjà été transférée à mon nom, par une démarche légale qu'il n'avait jamais vu venir. Il a tout perdu ce soir-là. Sa dignité, son amant, le respect de sa famille, et bientôt, son mariage, tout cela parce qu'il voulait me faire pleurer. Je ne lui ai jamais donné ça. Au lieu de cela, je lui ai offert le silence. Et le silence a été la réponse la plus forte de toutes. En quittant la table, je n'ai pas regardé en arrière. Sa voix me suivait, aiguë, suppliante, brisée. Pourtant, je suis sorti dans l'air nocturne, libre, le bruit de son effondrement résonnant derrière moi. La justice ne rugit pas toujours. Parfois elle murmure, parfois elle sourit. Parfois elle attend que le verre soit levé, la famille réunie et le mensonge servi, pour frapper avec précision. Il pensait me faire pleurer, mais finalement, il l'a fait. Et Dieu, comme il a plairé magnifiquement.